Саха ыччата Аҕа дойду сэриитигэр бастыҥ бырааһынан сыаналанара. Уоттаах сэриигэ байыаннай хирурунан госпиталь салайааччытынан үлэлээбит майор Тимофей Сосин тыһыынчанан саллааты өлөр өлүүттэн өрүһүйбүтэ. Бу күннэргэ килбиэннээх быраас төрөөбүтэ 100 сылын үөрэммит итиэннэ үлэлээбит Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Бүтэйдээҕэр бэлиэтээтилэр. Марина Трифонова сырдатар. Медицинскэй сулууспа майора, байыаннай хирург, бойобуой орден уонна хас да мэтээллэр кавалердара Тимофей Сосин төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах тэрээһинигэр Бүтэйдээх нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, оройуон салалтата Тимофей Егорович оҕолоро, сиэннэрэ кыттыыны ыллылар. Бу күн оскуола үөрэнээччилэрэ байыаннай параадтаан хаамтылар, итиэннэ оҕолор ортолоругар байыаннай медицинскэй сиэстэрэлэр куонкурустара ыытылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, Тимофей Егорович сэрии сылларыгар 3500 сэбиэскэй саллааты бэйэтин илиитинэн тутан-хабан операциялаабыт. Уус Алдан, Амма, Мэҥэ Хаҥалас оройуоннарыгар кылаабынай бырааһынан республикатааҕы онкологическай диспансер отделениетын сэбиэдиссэйинэн үлэлээн элбэх ыарыһаҕы өлөр өлүүттэн быыһаабыт килбиэннээх быраас буоларын бу күн ахтан-санаан аастылар. Киһини хаһан даҕаны оҕону накаастыырын өйдөөбөппүн. Улаханнык бардьыгынаабыта да суох, мөҕөрө да суох. Барыта маннык күлэн курдук эбит. Ол онтугата оннук. Кэлин бэйэм сааһыран истэҕим аайы ол приема ордук более действенный эбит дии саныыбын. Үтүө киһи, киһи быһыытынан дьон-сэргэ холо кэрэхсиир була ол кинилэр ыччаттара, ол кинилэр оҕолоро диэн үтүө ааты үрдүк тутуохха диэн. Мин санаабар хаамай үйэлээх өйдөбүнньүк ол буолуо этэ. Байыаннай хирург майор айылҕаттан айдарыылаах саха бырааһа Тимофей Сосин эмчит идэтин икки оҕото салҕыыр. Ити курдук уола Виталий Андросов, кыыһа Людмила Конешникова республикаҕа биллэр быраастар. Маныаха сиэнэ Дмитрий эһэтин удьуордаан эмиэ медик идэлээх. Эһэбинэн наһаа киэн туттабын. Бу маннык эһээлээхпиттэн аллахай үөрэбин уонна бу дьоллоохпун дии саныыбын. Бу күн кини аатын сүгэр балыыһаҕа сибэкки дьөрбөтүн ууран эмчит үтүө киһи аатыгар сүгүрүйдүлэр. Тимофей Егорович Сосин аатын үйэтитэргэ оройуон таһымыгар улуустааҕы хамыыһыйа тэриллэн, кини төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Маарукка, Дьокуускай куоракка итиэннэ Майаҕа бу нэдиэлэ устата ахтыы тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.